Hmar chanchinthar ngaithlatuhai in rengin chibai. Thlamur ni 11, Inrinni, 2020. Hmar ṭawnga chanchinthar tiemtu Olivia F. Tusing. A hmasan chanchin tlangpui. Manipur Education Commissioner-in sawrkar school zirtirtuhai sawr dan chungchanga thusuok a siem. Manipur Police-in heroin number 4 tam tak an man. PMJAY le CMHT le inzawm ding, pharmacist. Meghalaya-a BSF 65 COVID-19 kai hmusuok, NEIGRIHMS khar. Mizoram Larsap-in cheng 150,000 a thawlawm. India le South Korea Defence Minister telephone fe thlenga inbiekna. WHO, WHO-a mithiem pahniin COVID-19 inṭan dan sui chieng ding. Tuhin chanchin kimchang lemin. T. Ranjit Singh, Commissioner Education, Manipur-in zanita thusuok a siem danin, sawrkar school zirtirtuhai hrim hrim sin danga sawr le hmang danin a phal naw thu thusuok a siem. Pu Ranjit Singh-in thusuok a siemnaa chun, zirtirtu hrim hrim intiempui, inthlangpui le khuorel sietna rapthlak sawmdawlna sin ti lohaia ieng dang sina khawm hmang annawleh sawr, Section 27 of Right of Children to Free and Compulsory Education Act 2009 dungzuiin phal a ni naw a nih, tiin thu an suo. Tulai COVID hripui inleng lei hin sawrkar zirtirtuhai COVID hripui dona le inzawma sin inthawtir an ni hlak a. A bik takin institutional quarantine centre-a hai in duty tir an ni hlak leia hi thusuok hi sawrkarin a siem niin an lang. Zanikhan Chief Minister Secretariat-a hun hmangna, Manipur Secretariat-a driver hai le Group D thawktuhai uniform ding Pu N. Biren Singh-in a sem. Hieng uniform sema umhai hi General Administration Department, GAD, Government of Manipur-i buotsai a nih tiin Manmasi Digest a inthokin thu ei dong. Bishnupur Superintendent of Police, P. Priyadarshini le a rawihai chun sawrkar khap inrui thei heroin number 4 tam tak el Napat Lamthuma an man. P. Priyadarshini le a rawihai hin Napat le Kumbi Sangaikot infepawna Lamthuma Eeco van le China siem Henbo bike an lo dapna chun sabon bawm, bawm 62 sunga heroin bit ṭala thun an man dawk. Sawrkar khap inrui thei heroin phurtuhai hi man nghal an ni a, mana umhai chu Zangkhawlun Lungdim kum 27, Thanghlogin Lungdim naupa Multuk Khomi, Chandel District le Thanlal Haokip kum 30, Mangzapau Haokip naupa New Songyang Chandel hai an nih. Mana umhai hin inrui thei hi Moreh-a inthoka an hung phur le Napat le Kumbi laia zawr dinga an hung phur niin police thusuok chun a hril. Mana umhai an inlir thei hmang le an thil phurhai hi Kumbi police kuta pek an ni tah tiin ei thulakna chun a hril bawk. District Hospital Churachandpur-a PMJAY le CMHT le inzawm ding pharmacist dit a ni a. Inhnikna neihai chun July ni 15, 2020, chawhnung dar 3 chenin hnina pek thei ning a tih, tiin July ni 9, 2020 khan Dr. Vanlalkungi, Medical Superintendent, District Hospital Churachandpur chun inhriettirna an suo. Inhni thei dinghai chu Drug and Cosmetic Rules 1954 hnuoia pharmacist valid registration neihai ning an ta. Plain paper-a application ziekin valid registration number, passport size photo, address le a ṭul dang danghai le pek lut ding a nih. An zawmpui thuneituhai thutlukna chu thutawp ning a tih. Chun lak annawleh thlanga um empanelled pharmacy chun thuneituhan dan le dun an siem dungzuiin agreement a ziek ngei ding a nih. July ni 4, 2020-a Churachandpur District Hospital Management Committee-in Conference Hall, District Hospital-a meeting nei huna an rel dungzuia pharmacist hi lak ding a nih. Thulakna hmasawnna thar. Tuhin Manipur puotieng chanchin ṭhenkhat. India hmarsak hospital hmingthang le inlar, North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences, NEIGRIHMS, Meghalaya thuneituhai chun NEIGRIHMS Hospital chu thunawk um hma poa khar hri dingin thusuok an siem. Hospital thuneituhaiin hieng anga thutlukna an siem burna san chu hi hospital-a enkawl mek BSF pakhat Umpling-a um chu Covid hripui invoi a nih ti an hmusuok lei a nih. BSF sipai damnaw enkawl meka um hi Thlamur ni 1, 2020 khan Covid hripui a kai le kai naw RT-PCR hmanga enfie a na. Hi enfiena result dungzui hin Covid hri kai loa ngai a nih. Amiruokchu hospital-a inenkawla a um mek lai hritlang khawsik a hung nei ṭan leiin Thlamur ni 9 khan Covid hripui a kai le kai naw enfie nawk a na. Hi taka hin Covid hripui invoi a nih ti hung man dawk a nih tiin ei thulakna chun a hril. Hieng hi thil umdan a ni tak leiin doctor, nurse le a enkawltu midang tam tak hripui inkaizap theina ngirhmuna kar khat lai lo um an ni ta leiin hospital hi khara sukfaia a enkawltuhai popo suizuia hripui an kai le kai naw enfie vat vat chu makmaw a ni ta tiin thusuok chun a hril. Tuhin Meghalaya BSF 65 lai Covid hripui invoi an um ta a. Meghalaya state pumpuia Covid hripui invoi mek 95 an um. Mizoram Larsap PS Sridharan Pillai chun cheng 150,000 Mizoram Chief Minister's Relief Fund-a dingin a thaw lawm. Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga chun Mizoram Larsap Pu S Pillai kuoma lawmthu hrilin, hieng ang thil Mizorama la um zen zen ngai lo thilpek ropui le hlu tak hin Pu S Sridharan Larsapin Mizoram mipuihai a hmangaizie a suklang a nih tiin a hril. Defence Minister Rajnath Singh chun Zirtawpni khan Jeong Kyeong-doo, South Korea National Defence Minister chu telephone hmangin rambung pahnihai kara ralthuom tienga ṭhangruol a ni theina dingin inbiekpuina a nei. South Korea hi kum tam tak liem ta khan India ram ta dinga ralthuom le sipai hmangruo ṭhahnem tak lo petu a ni hlak. Nikum khawm khan army le naval tienga ṭhangruolna dinga indawrna ding an lo sukfel ta hrim a nih. Hi inbieknaa hin Asia simtieng rambunga ralmuongna a um theina dinghai khawm an hril tlang niin Rajnath Singh chun a hril. Defence Ministries-in a hril danin, Covid-19 hripui chungchanga khawm rambung pahnihaiin theitawpa ṭhangtlanga dotlang dingin thutlukna an siem bawk niin a hril. Press Trust of India-in a ziek lang danin, World Health Organization, WHO a inthawk thiemna bik nei mi pahnihai chu ni hni sungin China tlungin Covid-19 an ṭan dan fumfe takin suichiengna nei an tih. WHO a inthawk mi thiem bikhai lai hin pakhat chu rannung tienga thiemna nei a ni a, pakhat chu hrileng tienga thiemna bik nei a nih. Hi enfiena thila hin hmalak pei dan ding hriet theina dingin natna hrik hin ieng ang taka rannung a inthawk mihriema kaisawng thei am a na tihai suichiengna nei an tih tiin WHO, World Health Organization chun a tarlang. Manipur le Mizoram Covid-19 ngirhmun. Zani zantieng dar 7 chena Manipur-a positive case hmusuok ta po 1582. Active case 750. Damfel ta po 832. Zani zantieng dar 5 chena Mizorama positive case hmusuok ta po 226. Active case 78. Damfel ta po 148. Aw le, khanghai po kha tuta ṭuma chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu a nih. Ngaithlatuhai hun hmangin hawi ro.